Ku bwawe, ni ikihe kintu gituma urukundo ruramba? Ikintu gituma urukundo ruramba mu bubatse ni kurangura amabanga y'abubatse. Gatanguye kuvuga ibi byo mboro vyiwe ngabonye. We Beria, urasi karije mfise micro man. Oya, were rero mfise amana. Uramenyere bwa bundi bushira ngaha. Tora dori wewe. Man dori. Akameze fresh kwe. Kari chill. Asubemo intro. Okay. Wesh la famille, ndabaramukije, nizera ko meze neza mwese. Beria cyangwa Mr Toke Toke. Welcome again muri Talk Talk, muri Toke Toke. Mbega ndakubaze, amour sans sexe ni amour? Point d'interrogation. Yaba ariyo vrai amour? Kubera nkuko bisanzwe zoja mu ibarabara tubaza abantu sero icyo kibazo, twumve inyisho baza kuduha. Nanjye exactement ntayo nzi. Rero nivyo nkeneye, so be comfortable, let's go. Yo, bite? Ni sawa. Witwa? Joella. Wewe? Roy. Blaze. Pasi. Fabrice. Bite? Ah. Nije fata micro. Ah, Uretse ni wewe. nakubwira. Asi twagi, bite? Ah, sawa. Witwa? Bizinda Vitogene. Jide. Fabrice. Yes, kabazo ngomba ndababaze. Mbega urukundo ata sex niko rukundo nyakuri? Oya, rimwe na rimwe. Gute? Biravana nk'ubu, biravana muri babiri murashobora kumvikana. Mwe nyene mukavyivuganira, kuko umuntu urinze uja kumubwira kumukunda. Ego, sivyo biba bikujanye mugana navyo ndazi biba birimwo karacamo. Yes. Jiwe bivuze kwiki? Bo kuri jewe mbona ata sex niho biba ari sawa. Mara urashika ivyuma jama. Ah, ico no mujama mvuze sindiko ndagishigikira sana, ahubwo igihe imaze kuba ari couple ugomba kwiyumvira kuja gupropose umukobwa. Icambere na mbere mu mutima ndazi neza ko kaba karimo kavuga uti ntaka nanje basi ibintu nk'ivyo. Jewe ni ukuvuga nagukunze, ndumva umengo igisita turashobora guca tubonana kugira nkumva ko naje nagushatse nawe ukanshaka, urukundo rukuzura nyene. Rero icambere na mbere numva ko yoba ari nk'ikosa mu gihe umuguye ko nkaho wogira ngo ni igisiga kiguye ku nkoko, ariko mu gihe manje kuvyumvikana nibaza ko sinzi nyene. Muga gusa ntimuhemukiranire, wewe ntumuhemukire nanjye sindaguhemukire mu gihe noba twahuje ibitsina vraiment. Urukundo nyarukundo aso rushingiye, oya, rushingiye ku bikorwa kwanza. Ibikorwa bimeze gute? Ibikorwa bimeze gute? Murakundana umuntu hama akagira ahantu muzoshika, bana bya rukundo bw'abana wowe umukundana hama kugira mu barondere ko ibyo murondera ko mubarondera ko byonyene. Je gukunda ata sex ego birashoboka. Gusa je nka jewe iwanje vyovana. Ego nka rimwe basirimwe vyocamwo, gusa pana kubimenyera man. Ubimenyeye nawe usanga biguyemwo. Ati je bana gateza gucamo kimya kimwe. Ego nka rimwe mu kwezi basi. Ku bwawe, ni ikihe kintu gituma urukundo ruramba? Ikintu gituma urukundo ruramba mu bubatse ni kurangura amabanga y'abubatse. Abatarubaka wowe nta rukundo bagira? Abatarubaka baba bariko baratrisha. Ah, ya vraiment ntivyokunda, pfuma ubireka ivyo bitarimwe. Safi. Gute rero? Kenshi abajene benshi ubu abaja mu nkundo nico kintu nyamukuru kenshi nico baba barondera. Nico gituma rero ivyo bitarimwo umukunzi wawe atazoshaka, pfuma ubireka ivyo gukundana ukabiheba. None wowe ukomera kubaho n'umuntu mirenda mirere atagaciro muri mu rukundo? Agacamwo karacamwo gusa niyo Uravyemeye, mpamvu Ndagwenda garutse. baravyemeye. Agacamwo ko kushwana. Ya. Kuri downtown. Bo je no kwihangana kuri jewe. Ataki. Atagaciro. Ya, namo byo bakunda ibyo ntibibaho. Bishitse biba. Bibaho. Bibaye. Ntavyohera. Je sinibaza ko byoba vraiment. Sinibaza ko ushobora gufata ugatakaza umwanya wawe. Uriko urakunda umuntu atahantu muzogera. Ivyo ntibibaho. Gushika ryari? Tukwihangana gufise aho. Nosaba Imana kugira imfashe nihangane singwe muri ivyo vyaha. Agende kumufurera sino bon wumva ijambere na mbere wumva reka vuga ngo yo kwihangana aho ikibazo cyose gashaka ntikugeza ryari. Gusa ico nzi neza coco n'igihe bose batovyemera kuko gubanze kugenda kumva kumupropoza ko twakadufise pani imyaka ko twakadufise mu mutima gabaga gakubita. Gusa kuri jewe bon ari umukobwa yashatse kubingwishamo no bigwamo. Ariko bivuye kuri jewe je no kwirinda, ariko ariwe yashatse ko Ushatse ndabigwanya. kuvuga ko twebwe abakobwa twe tubaguyisha? Muri make umukobwa mufata ku nguvu. Ariwe wamfashe ku nguvu, ariwe wamfashe ku nguvu, nogwaye nyene. Ndabashimiye cyane vraiment. Murakoze, nawe ndagushimiye. Amahara akantu ndakugira video yanjye iheze. Peace out, peace out, peace out, peace out. Utavuga peace out.